Ia, ia le atua i le nei afiafi. Pataunuina fo'i le por kalame ale Amapera for Christ, ia po le soa tau mo kiriso mai wei tone, ia i le aunanga Global Kingdom TV channel, ia e pei ona iaia afiafi o Sante Itasi, ia e maualunga i le vi inga o le ali. Ala uta ina i tātou se talo, ia ona tātou whai mea whaasolo ai lea i le nei afiafi. I le mwhai au mātou upu ona whamatala-talaina lo lelei ma lo mātango kia tama. Amen. O lo lea fo i wha maoni mo whai ai ona whaataunguina le nei po kalame po nei au unanga. Ia ono oe o mea uma lo mātou watua. Le malosi ma le wha malolonga mai ate oe whaataunguina ai le nei po kalame. Al talitonunga le aliie o se ai whaipua. Te au noa mo oe nganga pa ia i lo o fio mai. Yo au wala lasi le aliie te anga lei mai ai. A o de ai au na e whai masui le tua o le mātou au nanga. E fola mo ui o ina ma whaaso ina lau upu le nei a fiakai. O lau lava upu e malie ai o mātou mana au i mea le lei. O lau lava upu le aliie o uwe wha malolonga. Le tua le apoi se mawhatianga o whia ngai malau whanau nei a fiakai. O ea o le upu e whai o na whaamalia i nā i lona loto mātia. Wala auta mai lau whaunga ia te mā ua le nei e fia. A sile ai lau whaunga le whalongo o lau whanau. Le ala mātou wala auta mai wala ia te oi su mātou li i le mātou whaola. O le mawala au atu ai nei. Amene ma amene. Ia, mi ia le atua nei a fiafi, ia la tuina atu so alo, ia e whaatu lima le tātou au whaafonga, ia matala tala mai loatu sa ma le tātou po kalame, ile nei a fiafi. Ia le ri, ia. Natu sa moa le fōua tātou i nei tau a fiafi, ia ua mai a fōi ka po inga ma sao ni o ne fio ni fōi le, ia so le sa po le asa mua masina ni ia ia na fo isa tātou tari ai le tino tātou ri o Iesu Keriso e lava e tāua mai le luafe tau sanga e o mai lava i te so o wha tāua pēr le mamalu ma le whai o lea sauninga ia e a velo leo e whai ma ponga tau mori ia le sunga i le tektai nei o le au o nanga ale Emperor for Christ mai a lale na whaitoa ia e mate whatu limai ma whawhelo i atu so se tu ma so se waipanoa so se tapa ia o maua mai le nei au o nanga e pei fo o nei nei a sa e pei o na e si le sila me fo i le maraulo nei ma te whawhelo ai ma whatalo whatu ai le sua whaia le sua whamamalu o tātua li o Iesu Keriso le Nazareta ia te oe ia o lo maua mai le nei au nanga whawhelo i atu i so se tu ia o e maua mai ai nei foi au nanga ia e pei fo nei a sa a feila foi la foi ngalo no ia le tua le foi lava ona ma angalina a fetu lava fa feila i lo to malu lo tau ta wa i mala to talo o lo manuia i pe fai ma folo au fai ngalo ia mai foi o le au tau ke viso e pe o nei foi la au nanga i to tono le la monei ia ma le nai foi tu o au kilani o foi i Australia ia le tua whawhene atu whatalo whatu sua po Iesu Keriso le Nazareta ia te tonu sa e mawani fi au le leo nei aso e ala i lo whreatu le malu le tua ia e ala tatu o i lotu tatu whalongo i le fionga le tua au la Amen. e peo le tā ua le nā e ala tatu o te whalo ioma ia ua e pei lava le tula whono ia tu spa ia e taun tatu o tatu te poto whatasi Aua tu o aua lama le tula fo ina le whapoto ina i tātou e pei o le masani le ala wilo l'apostole masani te le tangata. Io. Me le fa peta ko i fale au to wa bia po nei o le taimi o tatu le tatu foma te ko losi foma i nei o la vale ma tu tatu al fale ah. Ia le tua fa te lo ai fa talo batu le fengalo no ia le tua mo to fa tua i kare sifia ia lo fa pe ona ma wa mai nei po klama ia ma te fifia fa felo ia tu ia te utou le fengalo mai le sua for tatu li o Iesu Keriso le Nazareta. Le whangaro ina foi le whatonu
ia po le CEO o le tātou o unanga, ia o le Global Kingdom TV channel, ia o lo mawhai o na awala tuai le whiringalo ma le whiau o le atua, ia a nga ia tuai le tu ma le tu o tafo le lalolangi, ia awale whiringalo le atua, taimi neu tātou iai, so se vai panoa ma so se mea ua nga ia le upo le atua, o le siri o lano o nati e le whiau le atua, nati o na walata lata o na po, wa lata taimi o le iunga e le toi mamau, ya faila o tātou ni tangata e poto tātou te fia maua le ola e whamawau ia te ria le upo le atua mai whalongo le lei whiau le atua ia o lo whai o na awala mai lea au unanga ma lea au unanga ia o le tātou sauwha ngā rangana i malo ma le ola e whamawau ro sao ni i tātou whawhinoa i whataro whatpoi ia le sunga ia hiu saipele ma a saipele ia malwhretua ia ana mai o unanga le Imperial Folk Rights in Life tu mai kalesia mi ia le atua pa pero ia tu le lau monei ia na se sunga te nei le sunga le pa te ngai nga malfaltua mai so pa ia le kalesia ia ele fa nga le foi le sunga ia fui mono lale ia malfaltua i tasi na foi tu e pe ona ia foi la unanga mai le tatu Imperial Folk Rights ia Brisbane Australia ia fa le fa nga ina matu talopea o tau foi de filigalo le tu ele fa malo longa ia e toi fa poesia ia te oe malosi ia walanga le o unanga i peo tatu ia i nei le rolangi la batala mea wa le ingo o le maru na no Queensland ia le atua ia e ofu pela mumu ai ofu la pai le mara so pa ia le nei ai patalo pa poi i tatu sponsor ese la ele foi fa na ruina fa tai ma wale lo tele ma fia pe a e fa malosi mai fa malo mai a feilo ia tu ia te oe le sua foi Yesu Cristo mi ia le atua ai ma puta mai ana le ia tu le atua i la comment ia la comeni ia mai se foi o la fa malosi o mai no o malo losi pe foi nei o fai na venga ia tala le file ngalo le atua tātou ke fia maua whatasi le whiri ngalo le atua tātou te maua i pele le marosi anga ia wao na pō wa tātou iai ia e le mawhai pōi o na whangaro ina tōbine o tātou ngalu e lale le sunga le teitai e mai te pōi o niso le auso ia i ri petone le kalesia malosi Samon Assemblies of God ia lo lalo le inga le sunga ia Maiaba Oka ia ma le whaletua i anu fau ia le atua ia le satua ma yo pa te roa i patalo fatu le sunga le ona le atua ma le whaletua ma lo le talo ia le pa i o le kalesia i o na uma SS ia fia lava nei po kalama i whapelo i patalo fatu i lo tōma maru ma lo tō pa ia le mwhai whangaluina le sunga i toi ina pensione malo lo ia afele politi afele ia ma se tatu tina mtua ia frila ia afele whawhino iatu ia te urua matua ia ia le atua whawhtai lau o te talo ia olo whawheo na tu i bea i luma o le atua whamanui ai nei au nangam nei po kalama o tutama whanau ia awal fina ngalo i so i le lalolangi le ma whaino whangarina se o i kale si e pere lo tonga ua nganga e carpenter's help ia leo carpenter's ia le atua ia e leo se fale kamuta ho le kai me fale lo sa mo le pakonganga ia ore fale fo ilo wanganga ai fia maua se mete lotu ai ia fa pefo e no anga mai ile 19 George Street i Stokes Valley ia lo tu sia mata te leita Carpenter's House sau tatou feilo ai matatou lotu ia fa manuia i fo ile tua ilo wanganga fa pela tu sunga ia teno ma ai vena mal fretua ia mai se foi i o le kalesia i o le vaenga SS to ina malolo malo fartua ia whaftai le tu tapoinga ia se matu le kalesia ia o le whawhelo ia tulea ma le nganga i tumu wharalo ia no le liu le tulea mo whawhelo ai whatalo whatu i sunga le tete nei lalo no whaptua malolo ia le tua ulale ia le tua whai wina nei ia supa ia o le tua ia o mai a fon tatou lafore le aso mua fale maroa ia e pe ona ia upo le aturu ia e leo se tamaro le atua pa ia mama uma tatou velo atu le aso ia e fa tau lau o tatou fa moe ina ia fa o ina pe tatou
i le tomu mai le langi ia vi le to mana tu sa o sa mia ula le ia sa ia le ta tu telia i tino Yesu Kristo ta to lima ta to faula ia le ono le tau foi le tali to runga ia a mato ia pe o la alu tala tus pa ia o aso uma to te ai i o to ia o va fuala la le fa ia sa te tas ai lo se tu la fono ele se tu la fono e pule a le ta ia por fa fe ngainga ia ile me ile fa mana tu ma ai ia se tu la fono fa vai paulo vai ora tu la fono le masina ma fai pe o mele o tu mai al fai talia fole ai fai ile nganga o le tua le mauti no tangata le mena fai Yesu mo ta to o ta ona fai ile fa pe fa mana tu ile masina pe fa natu ile va so uma le ai to tono lo ainga ai ai lau fama na tunga ma lo fretua ma no faro ia le tu ale sini ato to ale ta to wol malu le tu pe le tala na fai atu ta to wote ta to te falongo i upu ma le fionga le tu na fa mai tu sia efeso ia o le upu le tu vai ia efeso e ono ia sau ia Yeremia ia o samala o ia ta le Yeremia ia sau ia to sau foi ia efeso ia fa mo pe o le peru e mai ala e ta fa to ta to tu se le lo langi nei sa mo e fa o tala ma fa tu singa me o uma tu me un tu ai power tu e tu si mai me o tu o uma tu ma me o le atu e se mai ala tu singa tu si foi ale lo langi ia le haleluya ia le tu alia Nia piapi ya sai foi man por kalame ia ala ta o ta tu si foi tau o no foi tau o le te ia ta por kalama la suma ia la tano la fa va tu le avanoa ia o le afonga tu te nei ta tu si foi tau ia ele lei foi ma ia foi lona si fonga e pe foi le fa solo a lo malu yo le si fonga te beautiful ia ole fai ole yona nam tau pa suma fa sa moa ia amata mai fai mua ia lo suma te ia te fai tawina ta ino na fai tau na ye ua le tu vale o tu loto ia le ia o tu fa tu i le tua ia fa tu mai fo ia tele me no fo ai le mo to lo jama ana le ai o fai atu ia te o te alu e sauni se me no fo ai o tau a fai po i o te alu e sauni se me no fo ai o te to e sau o te talia foi o tau ia fatasi ma ina ia iai o tau le mea o te iaia o tau loa le mea o te alu iai o tau loa foi le ala o fai mai toma ia te ia leali e mātou te le loa le mea e te mali watu iai mātou te mawhaia whapewhea o nei loa o le ala ua whetala i atu i e so ia te ia o au nei le ala ma le upumoni ma le ola e le alu lava se tasi i le tama te ale ui mai ia te ana i loa e o tau o au o wai loa foi e o tau lo tama e a mata nei foi o nei loa o ia e o tau te va ai foi ia te ia o fai mai Filipo ia te ia leli ia e fai loa mai le tama ia te mātou o na ngata i lea o mātou mana petala iatu Yesu ia te ia Filipo e ua loa lava o na o ia te o tau ai te le i loa ea, o le ua ai mai i atia, ua ai o ia i le tama. Pese a fo i e te whai mai ai, whai loa mai le tama i a te mātou. E te le tali tonu ea o au o i tonu o le tama fo i o i tonu i atia. O upu o te tautala atu ai i a te outou, o te le tautala fua na wa. A o le tama o lo onofo i tonu i atia. O ia lava nate whaia ia ngā nuenga. Ia whaamia mai le tua tusa ma le whaitawina o lana apio.
ia fo i pea ma tu ma via tia lona vi inga e fa mau ia le tua ia sa mo na wa fa fonga i tato tu si foi tau after foi suma te nei ia mo le fai te wina le fia mo pa ia le tua e te maua i le tua lona lava ma malu lona vi inga e fa mau ia le so sa mato ia tala no fo i le tulanga fo i le ole tulanga no tula ma io sua blare ma tu no foi ma nei foi au nei aso ia tu mai o ia mose ia tu mai o sua e take over ina le no i sa va elu e pasi mai ai o sua ia le foi lei fa punga foi le fa mai i o sua ia fa ma mau o to ma le atola au le tua ia fai se va e va tatu te lo ai tau mai fai lo mo fai i vai ngala e pa ia tele le tua e ma malu tele le tua ia i te mina le fenga tuai ai o te faftai o no le fota va ia tu le tu si mano mare ta fai ta watu mare ai mai se foi lo foi tau sa moa wa se so foi ma ringa i lau fa fonga anga ia mai se foi lau fai tau ma lau se su e ne foi fai tau ia e tau mai a te tātou le sili ese o le alofa tele o Iesu. Na fai mai ai tu se lau fai peru whaalata ina mai tātou sa mau. Wala lata tātou ia Iesu. Whaafetai o tātou te whaatai i le avanoa. Na avanoa te le mai tāua na mawhai o nā pio mai Iesu i le lalorangi le nei. Ina ia whaalata mai o e na mau. Le ngata i le nā. Ia awani o tātou, ia tātou, lea tātou te ai i le lofa tu noa ma le lofa whaapare peo Iesu, e ala i lona awina mai o lona soifua atoa. Ia lela o kawa ia tu i le tūlanga i peo na i tātou swai tau, i le neia fiafi, lau whaafonga anga Samoa. Ia e pei fo i lea o le autu o tā ua i le, a fiapi neu lale, e tā ua le ola mautinoa. O lona winga o le tususinga lea po le autule o tā mua mai i. Ona o le pe on tā whaalongolongo fo i mawhai tawina. I le neia fiafi. E tā ua tele ia te i tātou le mauti noa le lei. Langa o le tau wha mauti noa le lei Iesu. Loto fe maungo wai. Fe wha maa salo ai. E le o nofo le lei fo i la ngona o so o Iesu. Whapeneia i teimi uma. Ai lea o le au i le teimi muli. Le teimi o le lantou wha mawa enga lea. O le teimi o le a toe a fio atua i le alo le atua. Watu ai le atua i lona tama. Ai tu ua le awari ia. Le fo i lau wha i lo mai a te i tātou. E pea na i le au tu nei a fiapi. E tā ua. Mea le na au mai a Iesu. Ma fai mai Iesu. Aua le atua tu vale u tu loto. Mana o Iesu e whanofo file mu ina loto o lona au soo. Ina ia lato i loa ma mauti noa le winga o whamai moi. O le ato ia wese ai. Langa e tā ua lona wese. E tā ua tele lona wese tusa malana saunoanga i ona soo. Malana whaamalo si au i ona soo. Wale mera ui ona soo. Wa whaalangolango. Ia le tualale o le whaalangolango. Le atatou ke vai pe foi taimi nei e fa mai le talatus pa ia aua tatou ke whaalangolango i tanata ai tatou whaalangolango le mele na oia tua i tatou whaamoe ma tatou whaalangolango i le atua i taimi uma o le whaamoe ngala le ia i le awali ia na o Iesu ai o mai loe me tutupu na le fesilia e Iesu ai tu mai e Iesu li temi te leo la tu mafuta ina ia o ina le leo na so i le tu le mea ia i loa o le fai le mea ngā runga o le tā ua foina o la tu maftanga i le tolu ma le awha tausanga pai le ume na tu na ia Iesu fei loa i whaatasi e maona au so ina ia whaapupura ma whaamamalama pea le fina ngalo lona tama na awina mai o i le larolangi le nei ia o le tau whaata tunga na tā tui whai tau lale. Ia e mese fo le tau whaata tātua le tā matua o i o le tā au tūle na o le tā ua i o le mea o le ola mauti noa. Nanga le isa tangata i le lolangi nei ele e soifua maola fo ele eise mea e na whaamai manoa. E whaasama noa lona whina ngalo mo lona mafofau. E i le mea mafua i na mafofau tangata.
Lenga e pe ya la ta upo fa so o si te mi wa se tu lo sa mo la fa ma a o lo o te lo fo yo se tu lo wa sa mo a o le lo o te le lo fo yo e pe wa te fa te ngai ai le winga o mau ki no le mafua anga ma le fa mo au tu a fio mai ai su ile na lo langi le ni ele ngata la o ta o yo so the application wo tu mai mo tato ina ia avea mo tato le fa mo mau ki no a fio mai Yesu ina ia mau tato fa mo o le ola fa mo yo sa ai tu lo sunga tai la le pe esi na so swan Iele li pa te po ile tala mai yo. Iele li. Ole tato fa so ni fiafi. Ma le fo ile ta au tu por ta fa so. Ole tulanga le na le ona io mai Yesu pe vola tato mata tu le ata le background mai ai ta ya e pe ona ai ia kuluse la. Ia ole winga ole tala. Na sau Yesu ina ia fa mauti noa o e ma ina ia awani o ta ola le mauti noa. Yes, amen. Praise God. Ole me foi le na la yo na mafua ha o tato yai le nei la lang ia mauti noa e te sao le ola e fa ba. Yes, amen. A fa ye te le o mauti noa o ta wala le tai mine nei e ta pena masa ili ai po le hale a wala le ngata to le la e ta to te baba ia to le fasilia to lua le sa ili ai su o a pofi po le hale ala amen o le a foi le ola o ai foi le upumon o le mountain o le mata upu le se fulu tolu anga le pai da o pues fu fito Ioane toa eta ua o le private conference with his disciples. Amen. O le mafutanga fa'alilo a Yesu mo na so. Amen. O le au mai e le tama le o Ioane ta ua o le mafutanga fa'alilo. A e tatala mai le mata o pues fulu ma le fa. O le tala mai po o le au mai e Yesu se tā pena penanga mautinoa i le au so. Pa mautinoa le e Yesu o le ale a alu wa o le tuso mta upu le spumal fa. Tuso sana fa ma vaenga le ale wa amata na tala. Se o atoi le tai mta upu sulima, ma suwono, ma sufit. Le ala fai ale maftanga, vai mta upu su tolu sulfit. A o lunga o le awhia o pito, lunga le fai eile maftanga, o le tala la Ioane. Sa whaalilo le la tau tala noanga na o da toua. O le wa matua nofo le Yesu. Pa wha, ma hao na Iona so o langa o le watoe masina pe toe ba yaso. Toe ba yaso la tau maftanga. E wha pena fo ilale o langa ne. Moni la. E lolo e matua wana iloa mai le li wa lata o na aso mo o na toi aso mo o na toi tei. E tapa e le tama ma le tinala na whanau. Se i whaia se tala. Le ngata se i whai se whamanianga, se i whai se whawhetai, a o se tima inga ma se apo inga i le whanau. Tautua nā le a inga. Tautua nā le a inga. Tautua nā i o tau nofo whealwhani. Ma ia tautua nā ia te o tau, i o tau wola mātatau i le atua. E le mawhaia e le tama Samoa, ma mātua masoa, mātua ma Samoa. Ona ngata, ona le ngana mai se o kuwhapia. Tautua nā i o tau mātatau i le atua. Amen. Ea, e tau te ola manui ai. Amen. Ka pena umala le nganga o mata upu le sepulu malfa. Teila o na wha autuina le nei e fia o le tāua o lo wola mautinoa ma le mahola mautinoa. O lo wola mautinoa e te ilo le leia ia le no fuanga a ho o mai le mala au po le oti. E te ilo le leia le no fuanga e te anu iei. Ai sea, leanga o le ua mautinoa.
te ia fo le tala masani e ka me kiki nga tuli nge alu au kilang alu New Zealand ala fa mai la alu au kilang o le mauti no au kilang nge sto no New Zealand amen ata mata la ia ile tala mai le mai le tala mai le upule atu vale o le loa a sina taola titi ai ile tala anga o tamarea le ngol tala tuspa ia e tolu yone le ta wa mai le tuspa ia ne te fa pe ai tusa uma yone ia masani ta to le yone foi le o pa piso ia ona matua o le to ino sakaria martenio Elisabeta ia mataulia foi na paule o le ainga po le baenga o le aua salibi lena totofi o e tavita le mawai le ainga o adia le la o mai fenga inga fo o la ai le ola mautinoa la lea le ola mautinoa lea o to ina o Sakaria ma Elisabeta mai ale fenga inga tuai ilo lato ainga fa salbi po le vasenga o le au salbi le la o mai ai le la mawai on il baptiso ai fo le tama fo le Pamailita la tuspa ia e loi Roma ya Mareko. Ai loi o Yerusalema po Iutaia. Ile ngo Ioane. A o tangata e totes. Te fo ia i tangata tatu sa moa ia ia. E lua ingo o le ainga, o le ingo le ainga tama, o le ingo le ainga tina. Ua le wha biwe sia e fua le mea toa. Amen. Ai tupu mai tatou whana. Ua whaia tatou whana, wala tau ingoa. Amen. Ia ai le se meo ia. Ma Ioane la lea. O lona tama o se petaio. O lona tina o le teine o Salome. Amen. Le tina sa ili malo pe su e malo. Ke sua e fio mai lo malo. Le wingo le tala. A tupu o Yesu lo malo. E pe o le Roma le. Vai le o tama le lo tu tau tau. Ai vai tama le lo tu tau ngavane. Ma Yesu. Ele fa pena me atatou. O me atatou e fa le nganga ele fa tino me atatou. Ke loi te me o tatou ke o soa foi matele le tino. Ai le o le fina ngalo ngao le atua. Amen. A o le taua ia. O lo wola mautinoa. O le tatou wola mautinoa. A o mai lai bala awa le atua nei le tai au. Po nei le afiafi mala mai fo le tai au. A te o walu si. Ai alu ai le o mautinoa le nofoanga e ala mai ai. Le lefa mai ale tusia Danielu sfulurua. Fai mua fai poe lua. To tele o e mo le e pula to te ala mai. O isi ala mai le ola e fa mau. O isi. E ala mai le inosia ma le fa no mai na ma le malai. O inei le lalo langi nei. E ta pena ai lo tato wola mau tinoa. Po fea le unga. Po fea le ai. Po fea le nofuanga. E tato te fea la mai ai. Amen. Mafuanga po leo le uyo ino le upo le tua. Amen. Hallelujah. E peila o tamalea. So ano. O tamai titi a Peresaita. Petesaita. O matauria fo o Petesaita. E lunga i Galileia. E le o lalo i Jerusalema. Le iei male ai fo leo Kapanahumi. E whela tai la Kapanahumi Petesaita. O le au so o leo mai lea, ai leo Petesaita po le nuu leo Petesaita. O Petelu, o Antelea, o Ioane lea tustala, mai Jakopo. Ia martamo Filipo lei i. Te ta ua mai i. Matau lia fo le au so lea so alo e ta ua Yesu o le au poneki. Poneki? O tamiti o le fight still. Ia po atari o le fight still. O le bread and butter o Ioane Maloloso. Po ngā luenga le to lua le. O le au fai ba. E fai la le lato pisinesi. Join business pe so tai lato te ngā lue fantasi ma pe telu ma Jakopo.
oi ma antelea wale au sole o Ioane ma ya popo ma antelea ia ma mai foi pete e fai patasi la le la to company por la to business o le fai ba amen ai sau Yesu bala au ile to ia Ioane ma Iakopo amen o le tato wola mauti noa fa mai leo a fa peritania to be sure Yes. to be sure Yes. Amen. amen ia e mauti noa le lei langa ele fai le lalo langi le lei mo oe ma de ai ele tai me bala au mai ai le tua wa e mauti noa le lei Samoa o fea le no fuanga e te ala mai ai ma tātou feala mai pe tātou te feala mai i le ola e whaamamau pe tātou te feala mai i le inosia ma le whaalumaina e whaamamau Praise the Lord. amen o tāpena penanga la o le ola mauti noa le la tala noa ia Yesu i le au so le o taanga mo mua te mau e whai mua i lau tala noa Ya, Maria. whai mua whai upo e tolu le ta tala mai ai pa mai awa le atua tuvale o tau loto i o tau whaatua tua o le mauti noa o le winga le o le upu whaatua tua o lau whaalango i mea wa e whaamoe ai ma lau mauti noa le lei o mea e leo waia Amen. Praise the Lord. o le whaatua la le e lui i pe telu tau tua nālo tau whaatua Amen. a whaatua o no tau le atu wale ai lea o tau loto Amen. amen ia ko se Ia le tu. tala atu le maenga mua lea so alo vai mua i o le whai upo e tau penga le tolu e tata ba Ia, Maria, vi ele tua leo sau nola sunga le whaiaunga, po te tai o le au nanga. Vi ele tua a manatu e pei lava o le tau tu e tau e o le ola motinoa. O no le tā manatu foi lea. E pei ai le sitala e whapea. O le a foi le tele ma fe upu te tau tala i pe ta te lau mai pe lau mai foi la una le tua. Ai a tasi ase me ua tau le loto le stangata. O manuia foi whalo ngata ngata. Ia po tāngiang ia tu foi fia tele ta whamtalanga o nei me uma. Ai a tasi se me tali ai mana o le loto le tangata le na lau mai. Io foi la na mo e. Ia le tua le tāuana. O le unanga ma le pokan whaptai foi la sunga ulale. Me faua e whailo ma whaamama tulanga o le history lea o le tangata le o Ioane. Langa a manatu i le tamale, e se mai lava Ioane mai peo nei iaia, ia le vaenga le to tolu pole ta tala so i. Ma tai o le au whai mangiria. E to a wha le au whai mangiria. E se mai le tangata lea, ono le tangata lea, pena tawa ia tu iana tu susinga. O loo ta tala mai pe o se ki a toa lea. O le au whai evangelia ia to le ta tala to mai Ioane langa o ian fu mai Ioane mai le tau tala i le amatanga sai o le amatanga le atua le amatanga o le atua tau tala Ioane me umai le volau ta o mai ai ma fa ma nino fa ma lama i tu langa i pena fa ma fa na fa lo tele i su Ioane so o na tu le ne fia fi pena sa no la e ai mana tu fo le tanga te le rangi nei e whapea. Ia, se whato ailoa, ia peo upu fole le tongi ia, songa tongi, toa mauti noa i lunga, e peo ana e sau noa i ulale. E mauti noa i lalo nei, lo iai le ola i whaababau, lo iai maramai ai le ola i whaababau, e mauti noa fo i lalo nei, lo male iai le ola i whaababau. yes E sa o aula, ia, e loa le lei lalo nei, e le whapea se ilonga e te alu tunga mau, ta si la fia lea se ilonga te lua whenua i mai Yesu ona si la fia lea o le tau unga ma le whaama mo na le ai mauti noa i le teimi le tātou te ola ma e so i fua i le lalolangi le nei al tūlanga i pe ona i eile whaalota tele i Yesu i na so ona na e eile vaenga le to lua pe ona e sauno i tamai o le au sore e se fo i loto i e tangata e se fo i loto i e tangata ua pei na o man na o le me fai lo e le ai ya se pe ti mant ia winga fo e mai e mana ai fai lo le te mile
ia pe wale no atu Yesu mo faita te Samaria tu ai ke mai au ole wali fo yang fo mai se fai no fai ia ta e mana tu loto tangata na take de le Yesu le loto tangata lea mauti no loto tangata ne yo yoni e leo se tama i loto Samoa sa ili mai le tu i loto tangata e tate le loto fo le loto tele fa vale se tu lo sa mo i lo fa ponga i mea e tau wale ai le lalorangi le nei ai tau leanga ina oe ona o le tangata lea e wha amaha whana mai le tangata lea tala noa i ai li poro kalama le tangata lea tala noa i ai li whasiwhai tau me ta upure sumarwha ai maa lama i mauti noa i ai le lei ai ona e lo le mtau tia o le fina ngalo tonu na le atua mo i tato lea la whamai e so wha amaha losi ma wha aloto tele atu ina i wha mauti noa le lei awa o lo iai pea le ngona fe moumo wai fe liuli wai masalo salo atu vale popole wa pe ole mea le ole atu vale ele se senga mal popole e pe ole popole ole atu vale e pe e au ai ngai lupuna ai pe la nene mana o Yesu ia eu so ofe o ai fer mana o mana Yesu ina ia fa mauti no le ina ngona ona so la ngona e tau tala iwane ina i whamauti noa lelei o ia o le ala to e alu ia mai fesile la waria le iloai matuale o le mafuta mai Yesu pe mo tatu fai tau tatu baba ia tu ila uso o Yesu e tele o mea le mama la mai o le tele o le femomo wa o le tele o le ai whaftai o le mafuta pea malo lato matai malo lato o li o Yesu o lo fesili tani uma lele mai Yesu e ta ua lalo na rese ina ia lato ba ai ina matau kia me malu o lon tama anol fafte i lalo le atua mai e tele me e pepo le fasi fai taule lua ulani le fa pe mai telefone fa ngai tonu o le taimio te avala aule atua i se pele ia lau foi le tusi foi le ma mori atu le sao o le o vala aulia le atua vala wina le atua le malanga baliu le oti ia awale atu vale o tu loto e tele me no foi yes e tele me no foi fa mai lo Yesu le foi tau e fia ia o loto pe au foi tau atu ia me tatu sai ile te ana le ai ya sound it's already prepared la woman sound ia fai foi la talo malio atalesu fai la talo o te toi foi mai o te tue sam o le la tau whaamanino ma whaalatala mai a Yesu lona fina ngalo ina ia lata tu na so o ia te ia loto le au so ina ia tupu yo latu loto le loto te tele o le au ngalo na rese e ia me te tele o le moli me Yesu e tupu te a rese ia o si o ai tu atu le sunu la tai paso di ele li mataulia volta balea e pe ese mai le to lu voleo Mateo Mareko yo Luca i tala no mai le wali ya ya Yesu foi le tino a te tamale au mai le tino male anga i le tua Yesu ke viso male tu pa tangata o Yesu ke viso e tala no mai le o le tamale o Yohane a lana tusi fo e abe ile lalo langi a toa awa ngasala tangata umalaba ba wale o le bi inga ile tua ole tala no mai la tamale ile tu tangata Yesu the humanity of Christ male deity of Christ ole tu atua Yesu ke viso amen e pe ona tala no mai ile tamale o Yohane ai vai ngau vanga mo le mauti no le ola mauti no le la ngai tau ale fa mai Yesu au le atu vale o to loto amen praise the Lord to alo e fa va enga te mo le loto amen o le vaenga mo le fa peritania ma tau lia o le loto o le mafau wale so alo na fa peritania o le so o le loto la e maua mai ele mea tau le Paperitania o le challenging challenging e te tusa mo meo manatu
manatu le mawai le poto o le ata mai ia male malama. Amen. E taula i lo loto pe telu. Ona yo manatu ia poto lau fai ia ata mai ma mautinoa lau fai uma. Ia malama foi. Ma mautinoa e whanau mai tu se whawhanga ai lo mautinoa. O le sibaenga o le loto. I le upaperitania o le think. Ia apo o le wha Samoa i le mawhauwhau. O mawhauwhau ma. Le wha mai ai paulo. Ia toe fuata ina manatu o tau loto. Pese ali fina ngalo le atua. Longa winga e tataua o na lui lo loto. Ele ngata o mana tunga a o ma fofoma. O le vaenga lo na tolu, o le emotion, po langona, po fa langona. Awa ne isasi o langona, awa fo ini fata mala, yo fa langona. Ina ia maua le mautinoa. Lona vaenga muli, o lona fa ia, o le upu le fa peritania, decision making, tusa o lo loto mo lo mafofau. E fai ai lau filifilinga tonu. O lau filifilinga tātou te manui ai, o tātou filifilinga fot. Tātou te whaale tonu ai. Ai o le loto foi le tala noa mai, e le tuspa ia, o le mea sili o na wha ole. Monilo. O le mea fua anga lea ina ua sasi tāwita. O mea ia na tangi ei tāwita. Iowa ia e whaia se loto mamāngua. Ia e whaia se loto fou ma se loto mau ia tia. A lewa tatala mai e Iesu pe telu aua ne i atu wale o tau loto. A ia o tau whaatua i le atua. Lo tau tama, ia o tau whaatua mai fo ila i ate. A o tau maua le whaatua. Ona tau maua leo le ola mautinoa. E le whaingo fie le ngā nuenga le la atu i ate o tau. O le malo, o le atua, le la whai o tau masui. E moli ina, matala ina, le malo o le atua. E mania o tau loto. Tau te whea ngai ma pua ngā. Tu o tau I whale pui. Ai a mauti noa lo tau tinonga mo lo tau whaatua. Amen. O na le ma whai lea o na te lue. E no whai atu pe telu. Ana a tele satani e lu ia te o tau e pei o na lu o le saita. Ai a o ina tu lai mai oe ma wha malosi mai oe. Ona e wha malosi le I se uso. Ia la tala noa mai Iesu I le loto. Langa o le loto ia. O le loto e whai ai lau filifilinga. Whai ai a mātou filifilinga. O le loto e te mauti noa hai. Amen. Le no fuanga tātou te o iai. A le pa mai Iesu. Le mai I le no fuanga e tauna tā o iai. Mauti noa tātou te o iai. Pa mai e tele meno no fuai o tau mota o lo tamaha. O le tau wola mauti noa e tusa mane ngā duenga le la pasi atu ia te oto. Amen. E le whaia mo o tau ne. E whaia mo le ola e whaamama. Le e tā pena mai tātou whale. Lo whale ma le tātou whale. Mafua anga a tātou wola mauti noa la I le o langa le nea. Na e mauti noa lea ma e iloa. O la ua tā pena mai e Iesu lo maota mo le tātou whale. Tātou te o iai. Nea ngai le whai mo tātou nei laulangi. O le tūnga mau foi. E le o se destination lea po se nofuanga. E ngatai o e ngatai ia. O le tani tanunga nā wha Roma I taimi e tusi a Roma. O le tūnga mau. O e ngatai le tangata. E pa mai Roma. E pa mai Paulo. Le ai. Roma le ai. O loa ua tāpena ina I le atua, le nofuanga I le langa me. Tātou te o ese ma o.
Amen. Le le fa mai Yesu Keriso I. O lu tau tua. Amen. Tau te ola mauti no ai. Tau te loa ai o lo wata pena mai le ainga. Lo fale pe te. Amen. O le maenga lo le tātou te whaasosoli pai upule mo le tonu. Leo to a mention mai I le mea tau o le sitianga. Rapture. Amen. A whai le ai pe te elu mai Jakopo, mai Ioane, Pati Maio, Natanielu, wale ngoale tas toma. A whai le ai, le wo whai atu. E tu o tau ai a mauti noa le tātou ngā luenga lea ia iu male manu. E ia o le tāla inga lea I o I tūlu inga o le lalonana. Langa o le la a mata o tau stono Iuteia, ta Maria, Galileia, se yo o tūlu inga o le lalonana. A tau wola mauti noa la pe tenu e tusa male tau ngā luenga le la ia. Mauti noa o le malo o le atua lea watu ia te o tau. E tāla ina ia tele ni nganga e manu malo ina ma whaola ina moi. Ai ola mauti noa po le ale tau mo whainga le fili le whaiwhai mai ei tā vita po te sabali I le banu o le ata o le oti. O te le fefe se mea le anga. Aisia. O la mauti noa ta vita o lo o iai ova e leo ia te. Whapena foi la o ma. Amen. O lo tātou wola mauti noa I nei. Le la wha mai Yesu I whai pule mo le tonu. Ale ai. No wanu le sauni. Ai o te le nofo I lunga o te sau. Ina ia. Talia. Amen. O lo to sau o le talia o le rapta le po si tianga o le mention mai I le tala le mata upu le spun marfa. Amen. Tala noa mai le o Paulo I o ia Tesalonia ma Korinto I le mea ta o le si tianga o le liua. Ma le avina le fa mai Yesu o te sau ina ia talia o tou fatasima. Ona ale, ona ape lea o tau. Ile maota lea ua tāpenaina. Masami, ai awane I atu vale o tau loto. Amen. Whape I mai lo loto lea fia. Alleluia. Ia, sa popo atu lea so alo. Le la tau, le vaenga lona lua pe o lau. Mangai, kai lale, kai more sosan mai, a mas fo I le whalau te leino vaengai. Ya manatu e pe fole le na ia te ale upule o le ola tatu te ola I mauti noa e pe fola na sa no ia vaenga uma tatu te loa e pe ona ta ole tatu ola mauti noa tatu te fa moe tatu te fa tu ai amu ia foi lau so na mafuta tango iai fa lango iai au tatu ia leu tu mai tatu vai tau ma tatu vai tim tatu te vai atu ia Yesu ele mafuta mai so o tatu mafuta mai I lo tatu fatu tua langa ole e ia mata tatu fatu tua e pe ona tau le fatu tua tatu te mauti no ai amen o le fatu tua tatu te mauti no ai e ia le ola e fa mau o le tatu fatu tua tatu te mauti no ai le ola na mai Yesu mo tatu langa le ia se ia le ola a fai ata tu fiola o Yesu le ola sa ili pone sa na tu tai e tau tatu sa ili nei tatu mo le ola pe fo mai nga venga fa vai sulua e ai se tasi wa le ola e le ai lava se isi ngoi lalo le la nei o fo ina mai tangata me fai ai ona fa ola nei tatu na le tasi ai ngo o le ola fo ina o tatu ola mo tinoa ma tatu ola karitonu tatu te loa o ngai o mea umale lalolani. E ngai oi o no le malosi o se leni matupe. E wha ngai oi e mea lalolani. Ai paulo le mea ngai oi e le langi. O le whato tua. Your faith. E move ai le heaven. But the money. E move ai le lalolani. E wha ngai oi e mea le lalolani. Al whato tua la tatou ia. Le au cristiano ma le au whato tua i le tua. Ma le au te tonu i le tua. E ngai oi me e mea le langi. Le wala pēr sa na tu te nei fiapi. A whai a tātou te fia I loa, le mea lea, ma le ola le tātou te sai ai. Wa me wale, e tangi,
malo malo ai pe se tu lo fa fo anga sa mo le fa nga wenga le tua me fola tala le e malo ape ono le o le fina ngalo le tua ina na bia ia e mau le ola o te le fiola o te le fiala e te inusia o te le fiala ile tunga mau a waiatu e inusia mfalu maina le o te fia ala ile tau le leia malea matango fio ayatu ya Yesu fa pe mai fio mai u fa mai le o na le lei o fa ngina na le te fa rongo la le o na le lei ma le fa maoni o fa le mai le fia ma le oli o lo wali yo sau to e anga tu amen se fa so pe telu mauti no lo yai lo ai nga le la sa mo fa pe na fo ya amen praise the Lord ya tato mauti noa la wata pena bailo ai la amen ia ila na tau saminga o la faua ia mauti noa tato te sa fa fa ile la ai amen lua mauti noa ia tato mauti noa e to sau lo wali mo lo tato wali o Yesu Kristo amen ia ono nisi o talitonunga manisi fo io ma fo ia fa mai laua uma na sau Yesu ia o lana le fa liwe le moni lawan ia mauti noe oe o le ne ia fiafi za e toe sau lo wali o Yesu amen praise the Lord lona lua mauti noe e te lua fei loai le fa mai o te talia ina ojo amen praise the Lord fai fo ie e tuai mai le siitianga ua finagalo le atua ua vase lo tatou taimi i lo tatou tua oi o tatou olaga ia mautinoa e te alatu lua laua tapena mai lou nofoaga i le la mautinoa e te lua feloaʻi ma iesu lea te faalogo ai nei e fia amen mautinoa e te lua atu lulu lima pe ona e fai mai le au na le ie ma le whamā. Ulu whale mai e le fia o lo wani. E le ia se sino fuanga te wha mautino ai lo te loai mai Yesu o le lalo langi le nei tāte ia. Amen. O le whale whita whai pe si tai. Amen. E leo se whale whita whai tū mau. Amen. O le ata fo i leo tātou. O le tātou te nei whale whita whai e le tū mau. E ele taimi le peti ai lo tātou whale whitawha. O eo o mai le taimi lea, awa e mauti noa ma tātou mauti noa. Amen. Tātou te wheiloa i mai. Yes, amen. Mata whai upo e fitu, lima e ol whai upo e fitu. Ia mauti noa lau tantonunga pe telu mai on. Ai se ame wa mai e ngā o tama ia i la fesili. Fesili mua o le tama o toma, o le fesili lona lua o le tamo Filipo. Fa mai le fai upu lea e afo ia. E whaanga i le fai upu e fiti. Wa outou loa le mea o te alu iai. Wa outou loa fo i le ala. E oso Filipo, le tangata le mauti noa. Amen. Le tangata whaaloto lua. O i o le tamo toma, le anga o le wingo le o le upu toma, o le twin. Po o le tangata whaaloto lua le mautonu. Le pa mai. U whai mai toma i a te ia. Lea le ie. Mātou te iloa le mea e te. Mātou te le iloa le mea e te maliu atu iai. Mātou te le ma whaia foi. Ma whaia whapewhea ona iloa o le ala. Petale yatu Yesu ia te ia. Wa nei le ala. O le upu moni ma le ola e le aluatu lava se tasi i le tama. E le aluatu lava se tasi i le tama. Pe a lea. Pe a le ui mai ia te au. E le o se tapoa inga. E le o se talitonunga. Oi le tala no mai Yesu. Ta mai Yesu. Toma, ele ai lava se tasi e halu le tama. Pe anoa, pe ale ui mai mua i a tia. Talia au. Amen. Ona o tango lea. Po moli oi i le tama. Amen. Langa wau, Yesu lea. O te wha mamaina oe. Amen. Ona
Ona tāo le momoli oi i le tamā. Whaamanga loina le o tātou e le tamā. Au le nganga pa ia. Na musu mai a tātou. Ma tai tātou ia te riso. Amen. Toma, kwa lewa ka te whewai le tolu ma le awhatausanga. A le koe vasili mai toe i tūla. O toe mua aso. O walu a le kene i loa le ana. Holy story. Praise the Lord. Amen. Amen. E fo isi. E nau le ala. E le iloa ola. Amen. E le iloa fo italia le upu. A lewa mai Yesu o au nei le ala. O au nei le upu moni. O au nei le ola. Na whahailo a Yesu ke riso o le amatanga e na ua o mai le nu. Ka pena pa mai leo le atua ya mose. Ya le la ta ua tu ya te o ele whainga o le ofu ai leo si tauranga. Ta ta leola le te leo. Ai a ta mata le ofu o le osi tauranga. Amen. O ofu fo ia no ofu a Yesu a o iai lana whamisiona. Amen. O le ofu nei o le afo o au nei le ala. O le ofu tino whaala le lei na ofu ai le o staulanga. O le ofu lea e tātapu lima, tātapu mai. Longo winga e leise me a. O le ofu fo i lea e leiso na suringa. O le ofu lea nga fiu lea wali i lea nga whaasa tauloinga Yesu. E su ese me sa saeri ai leo. Ai le i mawhai. Mawhai aisea. Langa o le winga o le ofu whaala le lei. O le completed salvation. O le whaolatanga ua ato atoa. E ofu ai leo si taulanga. Au te le inoa leo si taulanga po malama le winga o le ofu le ofu. Amen. Lona ofu lona lua. O le ofu e taua o le ofu talaloa. O au o le opumoni. O le ofu lea. E lano moana le ofu. Amen. E mutu lai I e tusa pise. Ngā o lima o le ofu anga I lalo. Ai lano moana la. O le ofu la le. E iailo na fele I lalo. O le iaile mea ta o le taso. E lima pona o le taso lea. O lo tala noa le lima lea I le. Pene tātuka po o. Tusi e lima mose. Le pepese ai le au iutaia o le Torah. O le si mea I lalo o le fele o le ofu. O le mea o le rimoni, o le fua o le rimoni. Le ala ua mai le whaatusa o le fua o le rimoni. Tonoa I lalo o le ofu, fai e le fele o le ofu. O lo tala noa I tu la fono. Awa le rimoni e ono se lau te fulu tolu seeds o le rimoni. Natural rimoni. Pomegranate. Lona whaperitania. E ono se lau se fulu tolu. O tula o lo tala noa I le tula fono. Ta mai e le atua ia Israel. E ola I to tolu o nuko I kanana. Ma le vaenga lona tolu o vaenga o le ofu. O le mea ta o le longo. E lai no noa le fusi le ofu. Foi le ofu wa. Le ofu le muli o le e fota. E la ngona atua I tangata. Le tata o le longo. Le ailoa. Ai lolo o le tatangi le longo le feosofa ia le matauli e feosofa I o staulanga I stonu. O le mea silisili una pa ia le mea lai ai le ato la aua le atua. E fai ai le nanga luenga wha au si taulanga. O le luluina o le toto o le manu. E sau ina ia wha mangalo ina ai ia molona ainga ma le no. A wha longo atu la e lo tatangi le longo le tau. I la lo le fele o le ofu. Lono winga la waifi de o stauna.
ai whaapitai o le I tau mai tu spaia a mea langa le fasio tangata le tu. Amen. Praise the Lord. Ai pau le tangata na maua I o sto ino sa kawia. Na alu o iai le leo, ai pau I mai, wale se leo. Ono lea, le mauti noa. Amen. O le fele la leo le ofu le atala loa. E ta ua o le healing. Po o le whaamalo longa. O le tū pao le tala noa mai e tu spaia. Le anga nau a iei whawhine. Le awa fululua tausanga o mai le puna toto. Pau la pao lo fia pa I le tū pao le ofu. Amen. Ono ya, o latu tari tonunga. O le whaamalolo. E le whaamalolo se si le ofu. O le tangata o lai ofu le ofu. O Yesu Keriso. Nanga o I o le whaamalolo. So le ofu tala loa. O le oa nei o le upu moni. O Yesu Keriso. O I o le upu. Amen. Praise the Lord. Oa nei le ola. O lo tala noa I le e fota. I le whea ngai ngatuai. Le ofu lea le ofu le ostaulanga. Matau leo le e fota. E lua o na vaenga o le pito I tua. Ma le pito I luma. Ai so o la lunga I le tau au le ofu le mea tau o le maasoama le te pese ai te mai santoa ia to ia sa wia la maasoama. Amen. Amen. O maala ia I le so o ai le pito I tua o le ofu ma le pito I luma o le ofu. E ono la maa I le si tu le si le tau au. Ono maa o lo tala noa I tu a inga o Israel. O le pito I luma, o le ofu, o lo tala noa I tangata o lo soifua I le taimi le nei. O le pito I tua, o lo tala noa I e ua maliliu o no Keriso. Amen. O ofu la ia, sa ofu ai leo si taulanga. Ta taulana malama I ai toma. Ale mafuanga la le vanga feo ai la baba ia tu ia Yesu le ofu ai matua le malama po a wingo le ofu o sia ola le mautino mai lo a faila we le malama le ofu le te ofu ai ia toma o nei le ala o nei le opumoni o nei le o amen ele ai lava se ta se sao I le tama e ale wi mai ia sa moi le se tapua inga le se ni lotu. Nanga tātou te le sao le ola e whaavavau. I se lotu po se tapua inga. Si ngō se lotu po se tapua. Ai au ngā ia mafutanga whaatapua inga. E tātou te o iai lefa ma iai paulo awa le tu ua le mafuta whaatas. Langa na sau Yesu mafuta mo na so. Amen. Tula me foi leo le au apostolo. Olea, futa I le mafutanga I e alu e asi lea mafutanga. Le fatu ma ye kalesia. Ai le fa pe langa le fa mai le stanga. Ele sau Yesu e faise lotu ele au ngalo. Le, ole wingo le tal. Na sau Yesu ta pena disciples. Ta pena le tos fulu loa lea. O ila tau la lea. E o e ta la I le lotu. Le ta la I le malo le atua. Pafu anga le alanga ai mata I le malo le atua. Now mai mua Yesu Keriso ma disciples. Anu Yesu tulai mai le anga disciples. Ai disciples ua mautu ma tanga fa e talesia. Ea batu ye tangata ye e ta pena ai ma fa longo I upo le fionga le. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Ola mafuanga la le kamalea. O toma, o ti molisio ngai ngoa, tuspa ia, o le ngoa fa Abramaika. O le winga, o le twin foi po le masanga. Amen. Pailonga ona le mautinoa le ua, toi tu mai Yesu Keriso, ai fa mai ule tango alo, ni mai le mea na tutu I ailo nei tu le tao, o fa ailonga ale tango iaio ulima. Mata iaio umata. Vai le ona le mautinoa lai ave aio.
O e saua Yesu le tangata lea. Lenga fesili i le taimi o le whaamamaenga. Oi le ala. Tele iloa le ala. A mei koe sau ngau koe tu ma Yesu ke riso. Pai atu i e pe telu, you missed the chance. He was here. Ele kai. Amen. Ua opu ia whawhetai leo so. Ma Yesu a toa lenga o e su e tama lea. Asia, si koe ola mauti noa. E whawhetai ina ua mauti noa e toma. Tasi lea so o na o te whamaturo. Intia. Aisia, ele i e whaititia pe whaingofie le maliu o le tama leo toma. Aisia, ola mauti noa loa toma i lona alii ma lona whaola. Amen. O apua ngana o mai i a te ia o. Danga i whaingata, i wale o toi o ni whamaturo nei mai tau tato iei. Al whamaturo le tato te whengai malteimine o tala. Ue o i tala, sasa tā ua i tala, tā uai tā ua i tala, whetongi tā ua i tala, o le tala ale sasa i tala. Ia mawai mai ia o e male ola mauti noa ai i tāu. A le au so o le tala noa ia i tō sfuru rua le. Pau ale tangata na whale tonu o yuta le se kara, ai sea. Tasi le ola le mauti noa. Amen. Ma ngau al tamale le oa. Lango le tamo le teu tupe le ale au so. Amen. Piki pau vole orta mai titi mai kalei mai Yerusalema. A le tos furtas o lunga mai kaleia. Amen. Pau ale orta mai titi nga piki mai lalo i Yerusalema. A sawa fa le tonu aisia ola le mautino. Nau le oa lai o. Mai singa be ya te au so wale fa lata. Mai ho fa longo le su se fa tale le mai ja. Pala si mai singa si liba nga a se uan me fa lata le. O le au te kisi ai ka lo fa le ola le mautino. Amen. Hallelujah. Ia pensa fa popo so an. Ta ho lo le ba nga mo le mo kwa te tau le malta. No le ma te watu ta te pe a fo le tunu le talia te mi tanga le talia fo tai e ta te tuturi e tuari te va te meri e se ale mo me te mo ye le la la ya di le tua mana ia fa so le sungale ale te tai ya le sungal fa ya ia le tua le fo e fa pulam fa mani du vai nga ia vai pe fo le ona ia e pei o tangata i o ki pipo i o le, ta upu le te wa e ki, e wali ai, le pei te tala mai, le me hone le tala Yesu, le fai o e pefona e saunga. E te loho fo i stama o toma, wa le la matua i ali mai le mauti noa le lei, ma le oti whana o mauti noa le lei o toma i, o mauti noa le ta mau e Yesu, wa alu Yesu e ese te leo le men fai le tamare, leo tato wa te le sinki e sa wale roto. A se sue jesi history tamalen ta apertino inkia a se tulo sa mo ilo fa fonga ta lofa le ato Yesu fa ma sofa ronatino na vana fina ngalo Yesu e tu watu pe yo na so ma ia ta mau loto na so e tu langa tonu na sawai ma le meo lo fina ngalo ilo na tama ina ia mau salil fa mai moi ma ia mau tino fa mai moi o le langi a ma le ola e whaala vau. Mai le ai foi se siala. Ta siala ala. Na o Yesu. Langa o le awala na tatu te whai ai. E pei ona sauna atu te ta. E leo se tali tonunga i ona pōna i langa. O le mele wei. Ua whi nau tangata le te tonunga. Pei tai e le whamasino ina oe. Sau i oe na lotu assembly. Tau. La me sa mo le whaponga. Sau na e lotu assembly. Sau i o me ese le assembly ese i tangata. Lotu se i vatua, lotu taiti, lotu metici. E ese me le ai. Tas i ala tatu talunga. Pe a whai. Tato te whai ale me whininga le tua olea. Tato te lia o i o le ala. Upu moni ma le ola. Ole au tū ma le kile na. Ole whina ngalo au tū o Yesu. Na tiam whaato a toi tolu on so. E le ngata na o mai foi se application mo tātou le ola nei tātou te iei.
tu tau whaamam lama tu sunga te nei. Ele aia se ta seisi o tatou whaamai moe. Whaia o whai mai Iesu e toi sau le larolangi nei. Langa o le e tā whai mai i male reptare. O le tā mai e toi sau Iesu. Pa mai isi tanga te pala sau nore o uman tupu. Umana fio mai Iesu. Whena fio mai Iesu. Na fio mai aro na fio wha lua mai le asawai. E sau e si tia lana upa ia. Lana nai tala noa le revelation la. Wa uman tu se wharima. Ai wha tolu an whai mai. Wha auta o te baberu atu. Whaauta o te waberu atu. Wha tolu le. Aisa ia tā mau. Wha mau ki noa ia toe. E winga moni. E toi sau e sui le rolangi nei. Si tia atu le upa ia. Si tia atu tā ua. We wa talia le ala. Talia le upumoni. Talia le ola. E a sesio iei mea. O Iesu o le ala. Upumoni ma le ola. Tātou te sau whangatu ai. I le ola e whaavau. Te eisi no whiringano lale e whaumena tam tau lea piapi. I ele. Nau tinoa lo telitonunga. Ie pe mei eia telitonu toma. Ape i lo telitonunga toma. Tai na telitonu toma. O Iesu ke riso o ia o le ala. Amen. O Iesu ke riso o ia o le ola. Yes, hallelujah. O Iesu ke riso fo o ia o le umo. Yes, amen. Mafu angale na maliu fa maturo ai toma. Ona wana mauti noa le leilana Iesu molona aliki fa ola. Hallelujah. Na o ia o le ala upumoni maleola. Ita ilo ia te oe linga piapi. Ala tau le vangale fai upulanga lele umata fai upetau ia. Fai upule valu o fai upesfuru. O le mauti noa o la tātou ngā duema. Amen. Le la fesile lo Filipo. Pa mai ele fai upule e valuanga e fai upo se foru. Ko fai mai Filipo ia te leli ie. Ia e fai loa mai ia. Mai le tama ia te mātou. O na ngata i leo mātou manao. Pe tala yatu Iesu ia te ia Filipo e. Wa loa lava o na o iai ia te o tou. Ai te le i loa ea. O le wa ai mai ia te au. Wa ai o ia i tama. Pese a foi e te le fai mai ai. Fai loa mai le tama ia te mātou. E te le talitonu ea o au o i tonu o le tama. O le tama foi o i tonu ia te au. O upu o te tautala tuai ia te o tou. O te le tautala fua. O le tama o lo nofo i tonu ia te au. O ia lava na te whaia e ngā luenga. Mauti noa la tau ngā luenga le la tau tā pena iai pe telu. A lea foi wa fisili mai le tamo Filipo e whaailoa atu ia te ia le tama. O le tama leo Filipo e sau mai i Betsaida. E toa lima iai so pe toa lima iai so o mai Betsaida. Au isi o mai Kapanaumi. E nau whai atu e toa tele o le au so o mai lunga i Galileia. Pa solo mai Kapanaumi. Ia Nasareta. Ai tasi alta mai sau mai laloi i Jerusalema. O le tama le o toma. E sau fo le tama e le leile accountant e tama aloa. Pa fuanga nga pike Iesu kama vai fo tātou tupe pe a fai fōni tātou tupe. Ai e fōni tama e tangata e alo lo whamai. Wa fatu awa to te o ma ame tupe to tama la e to tele le ai o ke viso. Amen. Ale ai mo fo ma kupe a ko manga no ai o a. Amen. Pa mai leo le fai upu le vanu ngat fai upu sfu. Pe telu. Vinga wenga leo le tala ino le malo le tu. Amen. Leo tu watu malo o mauti noa tala le a Yesu. Tau te mawhaia le ngā wenga. E fesili Filipo. O Filipo le winga le upu Filipo. Lava of horses. Longo winga le tangata e fia tele i solfanua se tu lo. I folisi tangata so alo e fia i mo meo
tai fau e whaafanga whao mai le sei tulo ai e pela mato next door e fia tele me tau pus fito pus dala wan silo matua ai tuo na pus ia mai wahalu le wahalu ia ana tupe mana taimi ato le fa insua ino pus ala wan wa tu pus talo fa si sele me adi en pa mo ia ona o lea o lana po i lea fiafianga wai le se la whanau sei tulo ai piwa vea pusi ma pa pe la tamala Filipo e fia tele i mo mene o sol whanua au te le whai atu e whape te fia pe ki sol whanua a whai a te fia o e tu ma sol whanua amen ia tai o le tama lea o Filipo, e fia tele mea tau sol whanua. Longa winga, te iaise sana lafu sol whanua se i tulo. E fia fo i tausi, ne mele tau o sol whanua. Te tulo wasa moma o mato ainga sa iei ya momi. O te fia tele sol whanua. Langa fo i e fiso soani ya te au. Ile a mai ngau popo, mai e soani ngā le alua, ia tuu lungo sol whanua le a venga, a mai, koe kia, mai whaitu uma. Amen. Ai le whaia le a fo ia, le la ngoto i o, le bela we, le la ngoto ma le pulu la kun. Ia ua fo ila te le whanga onge na mātou, e tau i o le paitua oi ma le. Ia o ngāla whai mato tu ngā sol whanua. Wa fo i te le whanga onge. Amen. Ai pa ala pa sama pe pa pa saro. O te halanga paileta. O te fia tele le man. Amen. Po le halo le lava o te alua e a fai la no yuta. Te alua e asi e sui. Ina ia awane i la vea pe ona ia e au ngā tele le man. Amen. Pifa pe nala le ngangor tangata le o Filipo lana i tola au le eliti. Ai ina ua bala au lai e suke viso. Le i to tono le au so. Amen. O le la ua abelo na lofa ua le toia lofa i le manu ma sani e lona. A ua abelo na lofa ia Yesu ke viso. E fai ai o ia ma so o Yesu ke viso. Pape ilo wa lofa le nei vaita. Amen. Amen. A fai wa iei le tautonga, awa le toi wha uaina. Tasi ale tatu tautonga so ala. Amen. Amen. Hallelujah. Pa mua Yesu tatu te alolo whai. Lea la, o le tama foi lea. Ele nei tele poni me o le tala inga. Amen. Poni mau. Ma foi o ia lena poni mau ia Nataniel. Ako ka maloa. Tani sab o loa le Mesia e tala noa mai ei mose ba aila o lela i loa le awali tusia li mamos e tala noa mai mosa ta tau fu lana masani ei toma e masani ei le awali le tala noa mai a tusia mose e tala noa mai mose fa me o le fa tali Mesia o lo le leia o ye tangata le o le tamaititi mai Nasareta. O ia le Mesia, ai punga mai tala Nataniel. Ai, rie si mele le mai Nazaret. Nazaret nga alfasio perfecta. Ba ile le ango Nazaret. Asa le ia Nataniel wato titia mawai Yesu Kristo. Pai ta ilunga le maua. Ai mana o tu le to fe. Ai mo we se ile. Yang apa mai Nataniel. Ya se mele le tupu mai Nazaret. Pa mai nei anga whapea mai o Yerusalem pa wotau whai atu walele. Aka me kiki Nazareta. Amen. Au le kalango mele walele o kalango lungai kani. Amen. Pau jinoa e lei le ngā nuenga. Praise the Lord. Amen. Amen. Pe telu o tō ngā nuenga lea la tu watu ia te oto. Matau lea fo isau Yesu. Salamo wa lata mai le malo le langi. Salamo wa lata mai le malo le atua. O le malo le atua. O le malo le langi. O le tātou talia ina leo Yesu ke wiso. Peanga o ia o le tupu o le malo. O le malo la lea o i tonu ia i tātou.
Le la wai to tonu le au so. O le ngā luenga la le au so. E oea, e whaailo le tamā lea ngā whisiri mai ei a Filipo. A wha mai e su ke riso. O au o lo i to tonu o le tamā. O le tamā fo i o lo i to tonu i a tia. O nisi e skola, pa mai o le mea tonu a lea ngā matua i tai Lucifelo. A o ingoa ia Lucifelo i lumo no fuari. Matau lea o le tangata nei o Lucifelo po sa tani le taimile nei. O le tangata sa soli a ao muri mai au Yesu Keriso. O le atua le tamā. O le taimi a kwese aile ao le atua mai le tūlanga ia palasi i aile vai. A ua te i Lucifelo pa fo o le manato o Lucifelo o ia so o ia Ioba le atua. A le taimi na fuli mai aile atua. Ia Lucifelo le ma le awangi. Ai vai atu ua whanau mai le alo le atua i totonu o le tamā. Le alae mai ele upu lea Yesu Keriso. O au o lo i totonu o le tamā. O le tamā fo i o lo i tonu i aja. Tasi a mau. Amen. I tai loa ona wa. O whanau mai le alo i totonu o le tamā. Te o le tala Yesu Keriso lea na whaali mai i. Te na tala noa mai i. Mana tu loa Lucifelo. O le aila ele o ia la so o le tamā. Amen. O lono winga, o le alo, o lona tamā. Amen. Amen. Mauti noa. Ola, mauti noa. Filipo, o le tamā e to tonu i atia. O a fo i to tonu i tamā. Le wa amata i le amatanga le tala mai e Yesu Keriso o lana tāpena penanga i le au soo i le ola mauti noa i lo lātou whātua, i lo lātou talitonunga, ma le lātou ngā luenga lea la whai. Le wa amat, le la pasi atu i aile, le ipu lea lātou te momolina. O le malo o le atua. Disciples ia le wa tāpena Yesu Keriso le tolu ma le apa tausanga. Lātou te moli ina lea, the kingdom of God. Lea wa tāpena disciples ia, ea, lātou te momoli ina le malo o le atua. O le kalesia i to tonu o le malo o le atua. O le ngānuenga whai le kalesia po members o le kalesia po tangata whātuatuaina ma tangata salamon whātuatua i le atua. Lātou te moli mauina lea le malo o le atua. Le ua mawai atu le to sfurulua lea. Mawai atu le to fitse furu na muli tai a Yesu Keriso. Awa le ua pasi mai ia te oe maa le sulu. Amen. Mauti noa le leie le atua po Yesu Keriso po le nganga pa ia. E te mawhaia ona tau aveina le sulu lea mawhaailoa le malo o le atua. The kingdom of God. Amen. E leo le malo le lotu. Langa o le lotu o le lato matafa ioi lea. Amen. Ea. E whaasoa matalai le malo o le atua. Amen. Ea. Mauti noa le lei. E Yesu Keriso na mafuai. Na tāpena pena. E au so olea. Alea la wapasi mai ate oe. Amen. Ale mafua anga lea. O le tala noa mai o Yesu Keriso i lona uso. Le ande ngā lainga. Mensen mai ngā o toma ma Filipo tala noa anga lea. Amen. Fesili mai a toma i le ala. E fesili le tama le. Whailo mai le tama. Amen. O le tāwhatolu leo le atua i le mawhai o na wabai ese ina e tei o le tala tuspaia. O le tamā alo ma le anganga paia. Ai tasi a le atua. Tā whai ai le tōtolu le tasi le atua. A ona persona po o le i tūtang a ia. E tōtolu tamā alo ma le anganga paia.
E leo se atua mawaiwai. Tasi ale atua. Ia mauti noala. Leo wa amata le tāpena penanga a Yesu i ona so. A oalu. A ua mauti noa le lātou nganu. Te iona mata ua. Tasi ale tangata i lei. Iu le lei le lana muli mulinga. Ona wa. O wha mua wa lofa i le oa. Wa lofa i le tupe. Ea, e to wai dona bala wila. Amen. E to sfurutasi le leile au so o lea na pewa i mai Yesu. Si vana ngā Paulo lefa mai Paulo o ia o le whanau le au. Tu wai e Paulo ia ono lea tala inga o le malo o le tu. Amen. A whape i mai o e mau le nei e fiele. Ia tu ina tu ia i la sunga. Walo ia ia le tua pa iu le tātou wa tele lava. Amen. Ta whasoa ni fiafi. Ma nei e ringa te whalongo na foi whaponga anga tātou tunu. Ia e mai foi o e whatotua o whafonga manino ia malama e tusai mare tau whailo atu whamama foi e sunga ia nei. Ia o vaenga uma e pe nei e so ia to lua e anga tamanga no mai lalo mati tamale e te sa foto whaauri se mo mau ia tani e tua. E lei te kamale o ia ia le tua e me te kia foi me tupu mai nei so e to lua e le te o mai ton no ria pe nei sa no ia ai mana tua ile ngona o le me tonu foi le ana mana o Yesu ia tamau i loto on so nei ina ia whamauti noa ai i o lato manatu maratu ngona le whaailo le malolo ta ma le foi lai pe ona e sau no ura le ua mawai atu le au perfecta ua mawai atu le au so ua mawai atu ia i lato uma o e na mua i malai li whingalo le atua au pasi mai ate i tātou le late generation o le ale mea tātou te whailo e se ingoa se lotu o tātou e tāla i atu e se ingoa o le lotu le tātou te le lotu ai o le me whingalo i le atua tātou o e whailo rona malo pe ona e sau no mena mai tātou le lorangi nei au mai le teimi ni o tātou iai ina ia whaailo le malo le atua lenga o le malo o lo tātou atua o lo whaatari mai mo i tātou o le aunga nā mara whaamai moe a tōna le tuspa ia ina ia tātou whaia le mea remana oi le atua whaailoa mai le ala i tangata uma ona naunau ta inga le tuspa ia awa lava nei whano seisi e le whaia fōi le se oli mo le tangata na whaia le atua na whaia se oli o le te apolo mana au ai na whaia oe mau i tātou e le atua na whaia ona o le langi ma le ola e whaavavau o lo whaatari mai mo i tātou a whaiwela te poto i lau whaafonga anga ma lau whaanongo sa mo nei pepi e tu sa ma le tamu whaiato nei au nanga po nei po kalama ta lia le upo le atua mo oe nei po ma o lo wawa noa fo le nei o lo po le nei o lo teimi fo le nei ma e te le toi maua fo i a tai ao e peo leo e te le toi maua fo i a fiafi le nei a pai fo e whaafonga mai whaafonga ma le poto ma le mauti noa i pone e mauti noa i lo wola i le lalangi nei e te mauti noa fo i lo wola mauti noa i le teime wala au mai ai le atua ma whaamutaina le soifua ma le ola e le ngata foina o lo tātou vai atu whaamai moe o le toia fio whaamu mai o Yesu o le langi ama le ola e whaabau whaia mauti no mo i tātou wea ua mauti noa le ola sa moa lau whaafonga anga ne tūla le fiafi e le tua nei au noa lo mai la lua foi ma sunga le whaia ama nei ia politai tai o le au unanga le Emperor for Christ o te tuina atu ma le whaaloalo i le sunga le whaia ama nei ia o le a whaia se te talo ia mo oe o lo fia maua le ola o Yesu Keriso lea e talia lana whaoletanga i o lourato tatu te li loa nā nei te le iloa tai ao te le o mauti noa le nā mea nā nei a sau te tō whai le pōngi sae te le iloa pe toi ala tai ao atu ina atu mal whaaloalo le sunga le te nei e le whaiwina tatu tai o ke ia le mau oa ke i fu wa fo ele i ola mauti noa le mau oa te i fu o tu le afi tangi lo makua tangi masusu ai sea pa pe ai le se ola fa ba e le se afi fa ba
o ke ila le ba ai tu o le ka pili ili mai ia da salo le malu o ia le la amu le afi sa moa fa pena uma ita ua pe ata tu le ola mauti yes amen amen ele ita na ba ita se o no fuanga tau ta pena ai lona lona ola pamba mai se apela motuli atu le si ile tama ila lo yo uso e to lima lai ai awange yoi mai le ala awange yoi mai le ala le ngo usagwa na ta tia Yesu Keriso o ia o le ala o pumoni maleola ta to te sao ai mamauti noa i le ola e fama a foi fa fonga mai ni fiafi a o manao o e ai le tūlanga ola le mauti noa pe te sao i le ola e whaamau pele ai. Nanga e moni le ola e whaamau. Moni foi le afi. Amen. Po se o. O i nei e ta pena ai lo wola mauti noa. E te sao ai le ola e whaamau. Ai pai wau. Nga lue atu le anganga pa ia i lo loto moro fina ngalo nei e fia. Whapea i fole pe whawhea no a fia e whaia le talo le fia o le talo le o le wha o le tanga na ma whaia po amen o le talo le o le wha o le tanga le whai mai ei ia le Roma e sifuru whai upo e iwa ma le whai upo stulu amen a whaia tali tono lo loto a whaia tau tino lo mutu o Yesu Keriso na wha sa tau loina ma toi tu mai tali tono ai lo leo lo loto wa ole mutu e tau tino e o mai ai le ola. Ole loto e taliton e o mai ai le ami o tonu ason. Ole ngā. O mai ai le ola. Amen. Hallelujah. Whaila e te mana o e talia Yesu Keriso e whai mali i mwha. Ma fia whaia le te talo. Ai whata i tai mai upo le te talo. O le te talo le o le wha o le tanga. E te talia i nā Yesu Keriso. O la tō umana talia o ia. E ala le whaia le tatalo. O i lātou umana talia o ia ma whaatua tua i lona suafa. Na ia a batu ia i o lea manuia e a vea i lātou o whanau a lea tu. O le talia la, o le whaia le tatalo o le wha o le tanga. Amen. O lo talia ina lea o Yesu Keriso e whai mō wali i mō whao. Nā tātou tatalo, ia e whata i tai mai upo le nei tatalo. Pafte tele lava Yesu i lau upu le nei e fiafi. Pafte tele lava Yesu i lau upu le nei e fiafi. O lo ai. O lo ai. O hau o le tangata. O hau o le tangata. Anga sala maola le mautino. Anga sala maola le mautino. Ai tatala atu lo loto i ate o Yesu. Ai tatala atu lo loto i ate o Yesu. E whai ai oe mo walii mo uwhaola. Whai ai oe mo walii mo uwhaola. Pawhetai tele Yesu i lo talia ina o hau. Pawhetai tele Yesu i lo talia ina o hau. Ma whaamanga lo ina hau anga sala umalama. Ma whaamanga lo ina o anga sala umalama. Ma avea ai o hau Yesu. E ai au Yesu. E whai ma se tasi o lo au ainga i le langi. E whai ma se tasi o ainga i le langi. Mi ia lava o Yesu. Mi ia lava o Yesu. Amen. Amen. Nganga pa iai. Blessed be your name. Oe si la fia le tatalo. For your words, Lord. Alewa. Mana o e talia o Yesu Keriso e whai mali i mawhao. Nganga pa iai se e whamuia i ante ia. Whamalo lo i ante ia. O ai foi se tasi na whaia le tatalo. Ona ua malepe le lua mātanga. Maua le maua iso na ola le mautinoa. A wana whaia le tatalo e wha mautinoa ai le lua mātanga. Anga le leima e wha manuia tama. Ia fo ia te oe le vi inga ona o Yesu. Amene. Amene. Ia i vaenga tonu na ngā. Whaia fo ina watalia Yesu Keriso. O ngō mea tau o le maintaining o lo whātua tua po tā pina pinanga a e wha puti ai. Lo whātua tua mō. Le whaita wina o le upo o le atua. O le whaita wina o tuspa ia o Yesu Keriso o ia o le upo. O loa. O le tala noa mai lea o le nganga o le atua i ate. Oe, e ala i lo whaita wina o lana upu.
O le tala noa mai lea o le anganga o pa ia o le atua i ante oe. Leanga o ia o le tusi tala o le tusi. Amen. O lau tatalo lona lua o le tatalo. O lau tatalo ma le mātatalo. O le tātou tala noa lea i le atua le tamā. Awala ia Yesu Keriso. Amen. E whaahilo ma tau ia te ia mea umala. O lo tātou mana na oe. Pia na e alu tala noa i lo tamā ma lo tina. Kadi ke mga o le melea. Ma o ke mga papenga mana o le melea. Papena umala lo watua. E le sila fia le atua se me te mana oe. Ya e nofo mo nofo. A le teimi tati ta talo ai ma whaahilo ia te ia. E ala i lau te talo, tārusanga, au ngani, whaatonga. Amen. Ona sila fia le atua lo mana onga. Matali mai ia te oe. Lona lua, pe ona e talia Yesu Keriso. Ile neia fia, e ma fai fo ona fai ki tata ngā duenga, pe ila ona ngā duenga le na wha avile au so o le na tātou whanongo i. E mori mauina Yesu Keriso o ia o le tupu o le malo. O ia malona malo, o le malo o le atua. Ina ia whaolaina i se nganga, te fo ona e talia Yesu Keriso. Langa i elfa manianga le tala no mai ele tuspa i e ta ua o le pale o le oli. O le na te maua le anganga. E ave mo Yesu Keriso malona malo. E peune e talia ina Yesu le ne pia. A fai fo tau sa ili se ka le sia e te ale te. Au na ai ma. Pa o ngā ina i lo soifua a o maua le ola. Nanga maua le anga i eilu tātou tau i pia. Ave o tātou wola tātou te au na. Nanga o le mea mua talia Yesu Keriso lona lua. Na ta ua lo lea o au na ale atua. The servants of God. Amen. Langa i eilo tātou taui. I le tātou ngā nuenga lea sa pai. E ala i le au na ia Yesu Keriso malona mana. Au na li le ie ma le wha maon. Unu whale mai e le fia o lo wale. Ia Samoa. Ia ole au nanga lea al so tau mo Keriso me Wellingtone. Ia fai ei ma ua fai masui ole mātou team. Ia ole Ampera for Christ. Ia awale au nanga i lea fiafi ma lea fiafi o asati. Kes na foi se tala ua le tau tamali ia e matua atu na a fina ngalo le atua. Aua ne whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua leola e whanova. Na tātou whae uri te talo. E toi wātua se nganga whaafitai tātou sponsors. Toi mamori atu foi le nganga whaafitai ia te otou uma le ma futa mai, ma whaumeni mai le neia fiapi. Ma siaina le tātou au nanga. Ia anga le leile atua ma whaamanu ia whaafitai. I lau komeni whaoso fiaile fia pia ma le ori. Au na i pēr mo ia ma lona ma lo. Tali tonu foi nau ko meni atu si i o matang au le lei. Ia e tali ai lau ko meni le nei e fiat. Mātou whaftai tele lava tama. Tai a nganga pa ia i lau upu. E mātou tui nātu nganga pa ia i oa ma le mana. Lau upu e peo na lulu ina le nei e fiat. O e te whaola ina le nganga. Mo oe Yesu Keriso malo malo. Whamuia i se o mātou atono. Samoa mai maunga lunga se io nei. Au fai ngā luenga tofia lau. Ale atua ia ngali lei mai whamenuia tama. Pātou wala au le li ie fuafuanga whai o lo atunu i nei mā yaso. Ia ngali lei le ufafo ma le ufai. Fai ngā malolonga foi le nei e fiafi le nei atunu o mātou iai. Angani nei mai lau fio pamangano so mātou whaale tonu tama tō mau ia te oelo vi inga nei se otu le whaama vau lava amene ma amene ia whafte at poile tātou CEO sunga ia Mike malfitu ia Sarah malino plano whaftai lau whai ngā luenga tātou militina foi tu sai male au nanga Global Kingdom TV channel ia mā te whape atu ia whātou whāsoifua Manuia e nei e fiat.
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savaii. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.